¿Qué hijo de Y empieza de vuelta. No, la puta madre. Me faltaba por eso llorar con lo rápido. Arrancó de vuelta. Pasa de moto a tractor. Avión. Ay. Ahí está medio tapado con agua. Ahí va arrancando un poquito más, mirá. Ahora se le irá al banco. La locomotora. ¿Lo despertó este, no? Sí, bueno, no me agarré nada, boludo. Me fui al baño, me eché un medio, todo vine, me voy a dormir de vuelta y me palo. Qué zarpado. Che, abrime la... Poquito así se lo ve. Sí, Ariel.